Күн күбэй ийэҕэ анаммыт дьоро күнүүммүтүнэн бугар барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ! Бары тапталлаах ийэлэргэ, кинилэр оҕолорун туһугар кыһамньыларыгар, бэриниилээх тапталларыгар сүгүрүйэн махтанан туран, 1993 сыллаахтан бу күнү суолталаан, бүтүн республика ыалларбытыгар, иһирэх ийэлэрбитигэр эҕэрдэ истиҥин тириэрдэр Чурапчы улууһа оройуона муниципальнай тэриллии баһылыга Андрей Тимофеевич Ноговицын. Болҕомтону экраҥҥа. Күндү ийэлэрбит, ытыктабыллаах эбэлэрбит, эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгынан ийэ уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу бырааһынньыгы биһиги республикабыт сүрдээх киэҥник ылар. Ол курдук Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев ийэлэргэ анаан сүрдээх элбэх дьаһаллары, кинилэр олохторун чэпчэтиигэ көмө оҥорбутугар үгүс элбэх бу дьаһаллары ыыталларын бары бэркэ билэбит. Онтон бэйэбит улууспутугар мин бэйэм 2013 сыллаахтан баһылык буолуохпуттан ылата ийэлэргэ эмиэ ураты болҕомто ууран кэллибит. Бу бырааһынньыгы холобур дьахталлар күнүн 8 марта дьахталлар аан дойдутааҕы күннэрин биһиги улууспутугар женсовет иилээн-саҕалаан сүрдээх үрдүк таһымҥа ыытар. Онтон бу ыытыллар Ийэ күнүн биһиэхэ Матери Россия хамсааһын эмиэ үрдээх тэрээһиннээхтик иилээн-саҕалаан ыытар буолбута олус үчүгэй. Ол курдук бу бырааһынньыктары биһиги ийэлэрбит, биһиги кэрэ бардарбыт бары күүтэр, кэтэһиилээх уонна күүтүүлээх бырааһынньыктары буолбуттан, буолбутуттан биһиги астыыр уонна убаастыыр, холобур оҥостор ийэбитинэн бары билэбит буолар Прасковья Ильинична Борисова. Кини сырдык кэриэһигэр уонна кини аатын үйэтитэн, биһиги улууспут салалтата 2019 сыллаахха саҥа үлэҕэ киирбит сүүсэлээстээх Улуукка детсадка кини аатын иҥэрэн турабыт. Онтон кини оҕолоро, сиэттэрэ уонна уола Егор Афанасьевич Борисов Прасковья Ильиничнаҕынан быйыл тохсус сылын бэйэлэрин премияларын, стипендияларын биһиги бастыҥ үлэлээх холобур буолар ийэлэрбитигэр сыл аайы иккилии ийэҕэ аныыллар. Ону быйыл эмиэ бу үөрүүлээх түгэнинэн сибээстээн туттарыахтара. Ытыктыыр ийэлэрбитигэр сүгүрүйэммит улуус салалтата бу 2016 сыллаахха сүбэлэһэн бараммыт Ийэҕэ махтал диэн анал бэлиэ олохтоон турабыт. Бу бэлиэ олохтонуоттан ылата түөрт ийэ маннык бэлиэнэн наҕараадаламмыттара. Быйылгы бэлиэбитин биһиги анаатыбыт Алаҕарга олорор Алаҕар нэһилиэгин олохтооҕо Протодьяконова Матрена Кирилловна анаатыбыт. Онон биһи кинини бу үрдүк наҕараада тиксибитинэн үөрэн-көтөн тураммыт эҕэрдэлиибит. Өссө төгүл барыгытын бүгүҥҥү бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран, эйиэхэ баҕарабын кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр-хамнаскытыгар ситиһиилэри, уһун дьоллоох олоҕу. Чурапчы улууһун ийэҕэ махтал бэлиэ туттарыллар Матрена Кирилловна Протодьяконова Герой Ийэ, Материнская слава маҥнайгы икки степени орденнар кавалера, үлэ ветерана, Алаҕар нэһилиэгэ. Матрена Кирилловна Маарыкчаан потреб общество пекарынан уһун сылларга үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээн, бочуоттаах сынньалаҥҥа барбыта. Кини буһарбыт минньигэс килиэбигэр элбэх көлүөнэ улааппыта. Кини үлэтин Чурапчы балыыһатыгар поварынан саҕалаабыта. Онно үлэлии сылдьан 1975 сыллаахха олоҕун аргыһын Борис Петрович Протодьяконовы көрсөн, кэргэн тахсан, Чыаппараҕа кэлэн олохсуйбуттара. Алаҕар нэһилиэгин биир бастыҥ асчыт дьахтарынан ааҕыллар. Матрена Кирилловна минньигэс бэрэскитэ, Бэриис муочатын бэрэскитэ диэн номоххо киириэн киирэр. Матрена Кирилловна 27 сиэн, үс хос сиэн тапталларынан биһиктэнэн быр-бааччы дьоллоохтук олорор. Билигин экраҥҥа улуус депутаттарын сэбиэтин Убаастабыллаах Чурапчы улууһун күн күбэй ийэлэрэ, эһигитини бу буолаары турар бүтүн республика үрдүнэн Ийэ күнүнэн итиитик истиҥник улуус депутаттарын аатыттан, тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин. Ийэ диэн тыл анаан маннык бэлиэ даатаны оҥорбута. Онон политика тула ийэ суолтатын үрдэтэн, оҕо көмүскэлигэр уонна бу ийэ буолуу сырдык өйдөбүлүн ыччакка тириэрдиигэ улахан үлэ тэриллэн кэлбитин бүгүн махтана бэлиэтиир тоҕоостоох. Биһиги быйыл бу Кыайыы 75 сылыгар хайаан даҕаны санаан ааһыахтаахпыт, сүгүрүйэн ааһыахтаахпыт. Сэрии ыар кэмнэрин, көһөрүү ыар кэмнэрин тулуйан, бүтүн норуоттарын көмүскээн, араҥаччылаан кэлбит ытык ийэлэрбитигэр. Биһи кинилэргэ сүгүрүйэр бэлиэбитин, махтанар бэлиэбитин хайаан даҕаны быйыл этиэхтээхпит. Хас биирдии ыалга үтүө өйдөбүллэри ыччакка тириэрдии санаата, өйө санаата баар буолуохтаах. Быйылгы дьыл кырдьык уустук дьыл. Бу пандемия буолан биһиги оҕолорбутун үөрэтэрбитигэр даҕаны, оҕолорбутун уһуйааннарга, детсадка дьэргиир даҕаны, үлэлиирбитигэр, хамсыырбытыгар даҕаны үрдээх уустуктардаах кэм. Ол да буоллар, бу биһиги балачча кэми биир сүбэнэн, түмсүүлээх буоламмыт, тэринэн бу уустуктарга бэриммэккэ үлэлээн-хамсаан кэллибит. Өссө даҕаны иннибитигэр тургутууга баар буолуохтара. Онно мин эрэнэбин, биһи дьоммутугар, сэргэбитигэр кинилэр өйдөрө-санаалара күүстээҕэр уонна түмсүүлээхпитигэр. Бу түмсүүнү тэрийиигэ мин улахан суолтаны биэриэм этэ бу ийэлэргэ. Ийэлэр дьиэ кэргэн иһигэр өйү-санааны, сүбэни сөпкө тутан, бу оҕо иитиитигэр пандемия условиятыгар оҕо иитиитигэр ханнык даҕаны харгыстары көрсүүгэ аамай төһүү күүспүт, өйөбүлбүт ийэлэр буолаллар. Онон мин өссө төгүл бу быйылгы уустук кэмнэри үлэбитин-хамнаспытын бырахпакка, үлэбитин-хамнаспытын өссө өрө көтөҕөн үлэлии-хамсыы сылдьарбытыттан махтаныам этэ ийэлэргэ. Бүгүҥҥү күн бу ийэ күнэ Суолтата диэн ийэ уобараһыгар сүгүрүйүү, кинилэргэ махтал бэлиэтин тириэрдии. Мин бэйэм ааппыттан махтаныам этэ Чурапчы улууһун бары ийэлэригэр дьоллоох буолун, доруобай буолун, бары бииргэ түмсэн үлэлиэхэйиҥ, хамсыахайыҥ, дьиэ кэргэн өйдөбүллэрин, дьиэ кэргэн сыаннастарын өрө тутан бүтүн улууспут, бүтүн норуоппут инникитин, кэскилин Бииргэ үлэлээн-хамсаан өрө көтөҕүөҕүн уонна үрдүккэ илдьэ сылдьыаҕын. Өссө төгүл эҕэрдэлиибин, барыгытыгар дьолу, доруобуйаны баҕарабын. Биһиги ийэлэрбитинэн киэн туттабыт, ийэлэрбитигэр махтанабыт. Биһиги чурапчылар ийэлэрбит олус түмсүүлээхтэр, олус күүстээх санаалаахтар уонна олус сырдык ыралаахтар. Күндү доҕоттор, быйыл Ытык Ийэ Прасковья Ильинична Борисова бириэмийэтин ылбыт ийэлэри ааттатылыырбытын көҥүллээн. Прасковья Ильинична Борисова аатынан бириэмийэни туттараллар Макарова Александра Прокопьевнаҕа, тыыл үлэ ветераныгар, Аҕа дойду сэриитин бэтэрээнин огдооботугар, килбиэннээх үлэтин иһин мэтээл хаһаайкатыгар, Сылан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор, 13 оҕо күн күбэй ийэтигэр Сылан нэһилиэгэ. Александра Прокопьевна оҕо эрдэҕиттэн күүстээх үлэҕэ миккиллэн, улахан дьону кытары тэҥҥэ үлэни-хамнаһы үллэстэн, тэҥнээхтэри кытары хаалсыбакка үлэлээбитэ. 1953 сыллаахха оҕолорун дьылҕата тардан, чугастааҕы Хатыҥнаах алааска олорор үлэни-хамнаһы кыайа тутар уолга Япония сэриитин кыттыылааҕар Семен Васильевич Макаровка кэргэн тахсар. Ыал буолан туспа буруо таһааран 13 оҕону төрөтөн-иитэн, атахтарыгар туруоран, дьон-сэргэ оҥорон билигин сиэттэрин оҕолорун ортолоругар олорор. Александра Прокопьевна кэргэнинэн ыччаттарын барыларын ыал оҥортоон, сүөһүлээн астаан, сахалыы сиэри тутуһан олороллоругар олук уурбуттара. Прасковья Ильинична Борисова аатынан бириэмийэни туттараллар Ньургуяна Сергеевна Бардареваҕа, алта оҕо күн күбэй ийэтигэр, Хайахсыт нэһилиэгэ. Ньургуяна Сергеевна кэргэнинээн Николай Ильич Бондаровтыын 2002 сыллаахха ыал буолан, уруу тэрийэн бэйэлэрин дьиэ кэргэннэрин историятын саҕалаабыттара. Ньургуйаана Сергеевна учуутал идэлээх буолан оҕону сөптөөхтүк иитиигэ улахан болҕомтону уурар. Ол сыалтан дьиэ кэргэн бүтүннүү нэһилиэк ыытар дьаһалларыгар, общественнай хамсааһыннарга активнайдык кытталлар. Саха ыалын сиэринэн тыа сирин бары кыһалҕаларын эйэ-дэмнээхтик бары быһаарынан күн бүгүн дьоллоохтук олороллор. Салгыы Россия ийэлэрэ общественнай хамсааһын Чурапчытааҕы салаатын аатыттан соторутааҕыта ыытыллыбыт «Гордость Якутии» интернет-куоластааһын кыайыылааҕа Ирина Дмитриевна Захарова видео эҕэрдэтин көрүөҕүн. Убаастабыллаах күн күбэй ийэлэри, үтүөнэн түстүүр эйэҕэс эбээлэри, республика үрдүнэн бэлиэтэнэр Ийэ күнүнэн Чурапчы улууһун Россия ийэлэрэ общественнай хамсааһын бары чилиэннэрин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги улууспутугар бу тэрээһин сылын ахсын үгэс быһыытынан ыытыллар буолбута хас да сыл буолла. Сүрдээх элбэх тэрээһиннэр, дьаһаллар, декадалар ыытылла тураллар. Түгэнинэн туһанан барыгытыгар чэгиэн туругу, ыччаттаргыт ситиһиилэринэн уһун үйэлэнэргитигэр уонна бу ыарахан кэмҥэ олохпут саамай кэрэтин, сырдыгын, көнө суолун тутуһан баай байылыат олохтонун диэммин баҕа санаабын ыытабын. Россия ийэлэрэ общественнай хамсааһын Чурапчытааҕы салаатын наҕараадата туттарыллар Варвара Кузьминична Чилбирдироваҕа Төлөй нэһилиэгэ оскуоланы 1976 сыллаахха бүтэрэн баран совхозка тайааккалаабыта. Орто анал үөрэҕи бүтэрэн 1963 сыллаахтан Төлөйгө фермаҕа биригэдьиирдээбитэ, комсомол секретаринэн үлэлээбитэ. Төрүт нэһилиэгин общественнай олоҕор активнай кыттааччы, Талба түмсүү чилиэнэ, Россия ийэлэрэ активын чилиэнинэн төрдүс сылын үлэлиир. Наҕараада туттарыллар Надежда Тамерлановна Анисимоваҕа Хобдоҕо нэһилиэгэ, түөрт оҕо күн күбэй ийэтэ. Надежда Дириҥнээҕи народнай театрга художнигынан үлэлиир. Нэһилиэк бары дьаһалларыгар общественнай хамсааһыннарга активнайдык кыттар. Таарылаах үлэтин Саха Республикатын культураҕа уонна духовнай сайдыыга министерствотын бочуот грамотатынан республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин махтал суругунан бэлиэтээбиттэрэ. Ийэ күнүнэн тапталлаах дьоммутун ылбаҕай ырыатынан эҕэрдэлиир Чурапчытааҕы ис дьыала отделын сотруднига Айдар Сидоров. Күн күбэй ийэлэрбитин эҕэрдэлээн туран бэлэх оҥорбут көҥүлэ. Эргэрбит хаартыскалары эмин ылын көрөбүн Эргибэт толлох сылларгын имэнийэ ыллыыбын Санаан кэллим оҕо сааһым саппабыбат кэмнэригин Сарыҥырар саҕахтаары эрэллээх доҕотторбун Аймыр кулуну. Эһигини эҕэрдэлээтэ Айдар Сидоров. Аан дойдуга саамай кэрэ тыл ийэ. Бу тылы киһи аан бастаан саҥарар. Бу тыл бары омуктарга эйэҕэстик иһиллэр. Ийэ илиитэ сымнаҕас, сылаас, тугу барытын сатыыр. Ийэ сүрэҕэ саамай истиҥ, кэрэ. Ийэ биһигини мэлдьи таптыыр, ахтар, саныыр. Күлүмнүү сандаарар күҥҥэ тэҥниибит таптыыр ийэбитин. Ол иһин сүрэхпит иэйиитин, уостубат уйгутун киниэхэ аныыбыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар күн күбэй ийэлэри, маанылаах биир дойдулаахтарбытын ыалдьыттата ыҥырдыбыт. Кинилэри кытта биир-биир сэһэргэһэн, дьиэ кэргэттэрин, дьарыктарын уонна тус бэйэлэрин туһунан эһиэхэ анаан сырдатыахпыт. Ону таһынан баар буолуохтара олоххо-дьаһахха, дьиэҕэ-уокка туттуллар тэттик сүбэлэр, улууспут эдэр ийэлэриттэн лайфхак видеолар. Ол курдук, бастакы ыалдьыппытын кытта кэпсэтиини саҕалыыр ыытааччыбытыгар Элеонора Дьяконоваҕа туттарарбытын көҥүллэр. Үтүө киэһэнэн күндү биир дойдулаахтарбыт, бука бары күн күбэй ийэлэрбитин, Сахабыт сирин ийэлэрин күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна бүгүҥҥү биһиги быһа биэрибитигэр улууспут ураты дьарыктаах ийэлэрин туһунан сырдатыахпыт, кинилэри кытта кэпсэтиэхпит. Ол курдук бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор Бу эмиэ оттон күн күбэй ийэ, кини оттон олус чэпчэкитэ суох үлэҕэ үлэлии сылдьар. Ол курдук Чурапчы улууһун Россия ис дьыалатын отделын суолга куттала суох айан судаарыстыбаннай инспекциятын отделениетын инспектора, полиция капитана Антипина Аграфена Аркадьевна. Дьара Аграфена Аркадьевна үтүө киэһэнэн Оннуттан кэпсэтиибитигэр киириэҕин. Ол курдук дьэ бастатан туран мантан саҕалыаҕын. Аграфена Аркадьевнаттан бу эһиги олус чэпчэкитэ суох үлэҕэ-хамнаска үлэлии-хамныы сылдьаҕыт. Онуттан хайдах бу үлэ оттон ис хаамыытын, үлэ ис хоһоонтун баһылыста сырдатара. Онтон бу госавтоинспекция киһи олоҕо куттала суох буолуутун профилактическай үлэлэрин ыытардыы. В основном биһини улаан именно карательнай буолбата. Биһи түүннэри, күнүстэри именно на страже правопорядка, законности төрөбүттик. Оттон оннук ыарахан диир буолбата, конечно, биһи үлэбит ыарахан. Түүннэри, күнүстэри бэйэбит күн аайы күннэтэ дьуһуурустубалаан тухан буоллар эрэ биир звонок кэллэ түүннэри иһин бөрөйөн тураммыт сүүрэбит көтөбүт. Бэҕдиэ бэҕэ дьуһурнайдаргыт. Бэйэм бэйэбэр дьуһурнайдаргыт. Сөп, оттон оннуттан бу эн кэрэ эйгэ, кэрэ аҥаар, оттон ыал ийэтэ диэн буоллаҕын дии. Оннуттан манна дьэ төһө оттон били оттон куттал биир оттон баар буоллаҕа дии. Түүн олох ойон турдун даҕаны тахсан бардын суолга. Онуттан бу үлэни эн оттон хайдах бэйэн талбытын дуу илибэтэр оттон хайдах үөрэх хайысхатынан барбытын дуу олох ис сүрэххиттэн бэриниилээхтик үлэлиир үлэһит буолаҕын дии. Оттон бороҕор ити бэйэтэ киһини талан ылар. Мин, конечно, полицияны оччолортон милициятан аҕалаабытым. Милицияны именно бэйэм баҕаран туран дьулуһан дьулуһан тураммын киирбитим. Рядовойтан аҕалаан баран дьэттэн болтон биирэ баайы бэйэм үлэбин көрдөрөн түннэр күнүстэри үлэлээн буламмын кэнники дойдубар кэлэммин 5 сыл бэлээтим. Наһаа үчүгэй. Аха. Онуттан Аграфена Аркадьевна күн күбэй ийэҕин. Аха. Онуттан дьэ ол бу оттон чэпчэкитэ уһугулаҕар дьиэ кэргэнин хайдах оттон сыһыаннаһарый? Ылынарый? Ото бастатан туран олоҕум арыгыһыттан аҕалыыбын. Кини эмиэ бэйэтэ пенсионер, ону таһынан ветеран ылбыты. Оттон милициянан барбыта. Онно кини буллаҕына миэхэ хаамай күүс-көмө буолар кини. Бэйэм тирэҕим буллаҕа диэн. Бэйэм үс кыыстаахпын, икки уоллаах кыыс сиэннээхпин. Онтон ити түүннэри күнүстэри буоллар ортоколоро иитиитэ маннык буолар. Ийэ үлэтигэр барда. Онтон вопрос туппат. Ийэ үлэлиэхтээх, ийэ бэриниилээхтик үлэлиир диэн, ол иһин кинилэр холобура уже үөрэхтээхтэр, ону туоһаан ыйытыылаҕын кэргэним Николай Никитич буолар. Оннук ол эбэтэр эн дьиэ кэргэнин олох өрүү бэлэм, оҕолорун оттон көрөллөрүгэр даҕаны оттон харахтарын далыгар арай бу үлүгэр кырасыабай формалаах, ийэбит оттон байыаннай үлэһит диэннэр оттон ханыылар буллаҕа дии көрөргө олус үчүгэй. Дьэттэн уонна бу билиҥҥи бу үйэҕэ аныгы үйэ олус сайдан дуу диэххэ улууспутугар даҕаны көрдөххө уруулга улахан аҥаара оттон кэр аҥаара олорор. Аха, ону бу аныгылыы эттэххэ автоледилар буолахтара дии. Ону дьэ бу манна бу туһунан кыратык кэпсэтиэхэйин эрэ. Ата автоледилар, автоледилар деген эмансипация түөсүлэргэ барбыта ыраатта. Ону кинилэр отто дааманы уруулга олоруохтан хайаан даҕаны үөрэнэллэр буоллаҕа дии. Обязательно праваҕа үөрэнэн бараннар, онтон сокуону барытын тутуһан, экзаменнарын туттараннар, теориятын буоллун, вождениетын ол кэнтэн дьалаллар. Ол кэнтэн алама уруулга олороллору көрөттүн де быраабыларын барытын тутуһан, билэр быһыытынан улахан эпиэтинэскэ аһаа. Онуттан ол бэлиэтиэхпин баҕарабын биһи ол бэйэбит эрэ суолга үлэлээбэппит инди ити автоледер Кыстаана диэн баар дии. Биһини кытта күүскэ олох үлэлэһэллэр профилактикаҕа араанай акциялары тэҥҥэ оҥоробут, суолга таххабыт, күүс көмө бөҕөтө буолаллар кыргыттар. Мээнэ көрөн олорботтор, кинилэр эмиэ биһиэхэ эмиэ көмө буолааччылар. Үчүгэй. Итиннэ профилактическай үлэлэрин биир бараллар буоллаҕа дии. Бараллар бөҕө. Сөп. Онуттан бүгүн бу биһиэхэ кэлэн олус үчүгэйдик кылгастык да буоллар сырдаппыккар махтанабыт. Онуттан эйиэхэ өссө даҕаны таһаарыылаах үлэни-хамнаһы, дьиэ кэргэҥҥэр бигэ туруктаах олоҕу. Аха, уонна махтанан тураммыт, эйиэхэ дьэ бу аан дойду оттон ийэлэрин күнүнэн ийэ буоларгын оттон эҕэрдэлээн тураммыт тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн Кыратык туһанан оламмын эмиэттэн ийэлэри, күн күбэй ийэлэри, эбээлэри аныгы бу кэлин иһэр бырааһынньыгынан итиитик истиник эҕэрдэлиибин. Тус олоххутугар дьолу-соргуну, доруобуйаны, оннуттан суоппардарга анаан этиэхпин баҕарабын билин халтараа эмиэ бөҕөтө буолла. Көлүөһэҕитигэр баһаалыста суолга по сезону көлүөһэҕитин кэтин, детскай автокреслоны туттун, оҕону тиэйэр буоллаххытына, онуттан ремеңҥити иилинэ сылдьан, быраабыланы барытын тутуһун, оннуттан дьоллоох буолун, көнө буолун. Дьэ, махтанабыт. Күндү доҕоттоор, билигин биһиги ийэлэрбит күннээҕи олоҕу чэпчэтэр ньымаларын, сүбэлэрин рубриката. Үтүө күнүнэн күндү үлэлэри, эйэҕэс эбэлэри бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран, бэйэм элбэх оҕолоох биир сүрэхтээх ийэ буолан туран, тэттик сүбэбиттэн үллэстиэм. Оҕолорбун кыра эрдэхтэриттэн өйдөрүн-санааларын сайыннараары, тылларын-өстөрүн чочуйаары уонна кэрэ эйгэҕэ сыһыаннаах буоллуннар диэммин араас хоһооннору үөрэтэн саҕалаабытым. Бу дьарыкпытыгар чэпчэтэр ньыманы булбуппут. Манна төһөнөн элбэх оҕолоохпун даҕаны соччонон үчүгэй диэн. Хоһоон үөрэтэргэ оҕолоргутун барыларын бииргэ туруоран баран үөрэтэҕит. Оччотугар бу оҕо бэйэтин эрэ хоһоонун буолбакка, эдьиийин, убайын хоһоонун тэҥҥэ билэр кыахтаах буолар эбит. Бу уустук уонна уһун хоһооннору түргэнник билиигэ сүрдээх көмөлтөлөөх ньыма. Маны таһынан бу ньымабытын биһиги дакылаат ааҕарбытыгар эмиэ туһанабыт. Биир оҕо дакылаатын үөрэтэригэр бу бииргэ төрөөбүттэр эмиэ истэ олороллор. Онтон өскөтүн төрөппүт бу дакылаатын хатылыырга, хоһоонун хатылыырга бириэмэтэ суох буолар түгэннэригэр бу истэн олорбут оҕолорбут барытын эмиэ тэҥҥэ үөрэтэн, билэн холобура эбии эн суох кэмҥэр эрчийиэхтэрин сөп. Бу көрөргүт курдук эркиннээх эрчим дакылааттарын эдьиийдэрэ тэҥҥэ мин үөрэтэр кэммэр истэ олорон, мин суох кэммэр бэйэтэ чочуйан, эрчийэн, холобура үрдээх кылгас бириэмэ иһигэр үөрэтэн ситиһиилэрбит кэлбиттэрэ диэххэ наада. Сүбэни ылынын, туһанын, оҕолоргут сайдалларыгар олукта уурун. Үтүө күнүнэн күндү Чурапчы улууһун олохтоохторо, ыалдьыттара! Бүгүн биһиги Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр олус интэриэһинэй дьарыктаах ийэлэр кытары көрсөн истиҥ сэһэргэһии буола турар. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ үс оҕо күн күбэй ийэтэ, улахан дьиэ кэргэн хаһаайката, аныгылыы көрүүлээх иистэнньэҥ Күннэй Захарова. Күннэй сүрүн дьарыгын туһунан кэпсэтиигэ киириэхпит иннинэ, биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэйэҥ, эн дьиэ кэргэниин туһунан кыратык сырдат эрэ, хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний? Мин бэйэм туспунан кылгастык кэпсээтэхпинэ, мин бу Чурапчы улууһугар кийиит буолабын. Бэйэм Бүлүү улууһун Тылгыны нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Ийэм, аҕам, бииргэ төрөөбүт убайым уонна балтым билигин Бүлүүгэ олороллор. Уонна бу Чурапчыга Захаровтар дьиэ кэргэҥҥэ кийиит буолбутум быйыл номнуо 13 сыла буолла. Кэргэним Андрей Егорович Захаров, кини бу Чурапчы улууһугар киин балыыһаҕа онколог бырааһынан үлэлиир. Үс оҕолордоохпут. Улахан кыыспыт Диана гимназияҕа үөрэнэр алтыс кылааска уонна ортоку соҕотох уолбут Гоша алта саастаах. Уонна саамай кыра мааны кыыспыт Динара түөрт саастаах икки улукка уһуйаан иитиллээччилэрэ буолаллар. Эн былаана олус сатабыллаах дьиэ кэргэн хаһаайката буолаҕын уонна эн иистэнэргин олус сөбүлүүргүн биһиги хаартысканан, Инстаграм страницанан көрөн кэтээн билэбит. Ону бу дьарыгын, бу сөбүлүүр дьарыгын хаһантан саҕаламмытай, баҕар эбээн иистэнэр дуу, ийэм иистэнэр дуу хантан тумнаан кэлбитэй? Онтон бу мин иис эйгэтигэр хас биирдии кыыс оҕо курдук оттон кыра оҕо эрдэхпиттэн сэҥээрэбин. Ол курдук кыра оҕо эрдэхпинэ мин дьоммунаан эбэм аах олорор этибит. Онно ол бириэмэҕэ эбэм наар иистэнэн тахсар этэ. Били эһэм бултаан аҕалбыт кыылларын наар таҥастаан оҕолоругар, сиэннэригэр кини арааһынай бэргэһэ, арааһынай сон, үтүлүк, этэрбэс тигэр этэ. Ону мин наһаа интэриэһиргии көрөр этим сөп. Ол онтон бу бэйэм улаатан бараммын улахан кыыһым детсадка сылдьар кэмигэр били детсадка элбэх баай мероприятие буолар. Ол аайы мин бэйэм хайдах хатыырбынан маскарад, арааһынай көстүүмнэри тигэр этим. Онтон дьэ улам бэйэм эмиэ интэриэһиргээн бэйэбэр таҥас тиктиэхпин баҕарбытым сөп. Ол курдук бу аан бастаан Бурдаах сурунаалтан, арааһынай кинигэлэртэн, интернеттэн көрөммүн дьэ үөрэнэ сатыыр этим. Онтон иһин биир билигин тиийбэт буоллаҕа дии, ол иһин бу онлайн оскуола булан ылбытым уонна ол онно курска уһуруттараммын сыл аҥаара кэриэтэ үөрэммитим. Онно миэхэ наһаа үчүгэй быһарга, наһаа үчүгэй тигэргэ үөрэппиттэрэ. Ол онтон ыла мин онтон чугас дьоммор, билэр дьоммор тигэр этим. Бастаан онтон бу Инстаграм үөрүйбүтүгэр Инстаграмҥа страница арыммытым. Ол онтон дьэ сыыйа заказтар киирэн барбыттара. Ол курдук оттон мин дьоҥҥо-сэргэҕэ иистэммитим 5 сыл буолла. Ол сыл тухары оттон эмиэ арааһынай мастер-класстарга сылдьабын, курстары барабын. Онтон билигин даҕаны эмиэ быыс буллахпына үөрэнэбин. Оннуттан бу Ити онлайн курс диэн ити ол аата эн бу дьоҥҥо сакаас тикпитин номнуо 5 сыл буолбут буоллаҕына, олох эрдэ ити муодаҕа киирэ илигинэ диэн курдук үөрэннэҕин дии. Аны ханнык туохха үөрэммиккиний? Онно диэн элбэх киһи билэрэ буолуо, Грассер диэн Санкт-Петербургдааҕы онлайн оскуола бар. Ол онно миэхэ наһаа үчүгэй үөрэппиттэрэ. Наһаа үчүгэй специалистар үөрэтэллэр онно. Дьэ кырдьык даҕаны саҥа саҕалыыр иистэнньэннэргэ наһаа үчүгэй сүбэ буолла. Глассер диэн онлайн иистэнньэннэр оскуолаларын көрдөөн буллахына кырдьык баара буолуо. Онтон билигин эн бу пандемияны билиммэккэ диэн курдук бу иискэ сөбүлүүр дьарыккынан өссө бэйэн суолгун булаҥҥын билигин аныгы олох тэтимигэр олус барсар, олус кэрэ көстүүлээх таҥастары, моднай таҥастары тигэн бэйэн линейка оҥоһуннун диэн. Дьэ туһунан хаһан бу идея кэлбитэ, уонна хайдах бу олоххо киллэрдин? Ити идеяттан миэхэ киирбитэ олох ыраатта. Идеяны диэн дьиҥэр оттон бренд одежды буолуохтаах сөп. Ол аан бастаан истинэн саҕалыахпыттан ыла мин бу бэйэм айан таһаарбыт, тигэн таһаарбыт таҥастарбын закаһынан буолбакка именно бу бэлэм таҥастары атыыга таһаарыахпын баҕарабын сөп. Ол гынан баран ити идеяны олоххо киллэрэргэ, итини саҕалыырга элбэх үп-харчы наада диэн. Ол иһиттэн мин бу билигин кыралаан саҕалаатым. Ити материалларбын кыра отрезтарынан заказтыыбын сөп. Уонна дьоннорго закааһынан бэйэлэрин размердарынан тигэбин. Уонна тон ти трикотаж таҥаһы быһарга, тигэргэ арыычча боростуой соҕусту. Уонна ити бу билигин ыарыы кэмигэр мин заказтарбын Инстаграм нөҥүө ылабын. Дьоннортон олох аҕыйах мерка наада, 2-3 мерканы ылабын. Уонна тон тигэбин, тигэн бараммын бу Чурапчы иһигэр кыаллар буоллаҕына киэһэ өттүгэр кэргэмминээн доставка оҥоробут. Онтон атын улуустан эбэтэр куораттан, дэриэбинэттэн иҥин заказтыыр буоллахтарына бэйэлэрэ таксинан эбэтэр почтанан ыыттарыахтарын сөп. Наһаа үчүгэйдик таһынан олорор уонна маннык мен биир бэйэм олус интэриэһиргээтим бу кини үлэтин онно туох диэн ыйдатын баарын холоро мен бу эн бу инстаграмҥа сакаастаабыт таҥастаргын көрөбүн материалларгын уонна ити таҥастары дьүөрэлээммин бэйэм баҕарар быһыыбын таһаабын дизайнаан эйиэхэ биэрдэхпинэ эн оннук тигэҕин дуу? Оннук эмиэ тигэбин. Дьоннор бэйэлэрэ баҕарбыт фасоннарын толкуйдааннар туттарааччылар. Уонна семейный лук билигин эмиэ олус муодаҕа киирэн турар дии. Ол оннук эйиэхэ хакастыкка сөптө. Оннук эмиэ хакастыкка. Онтон бу кырдьык даҕаны биһиэхэ Чурапчы улууһугар бу бренд диэн тыл усунан моднай усунан даҕаны наһаа Чурапчы бренд тэринэрэ даҕаны ас-үөл өттүтүгэр хаһайыстыба өттүтүгэр баар онтон таҥас өттүтүгэр эн бу бастакы хараҥаччы буолар эбиккин онон эйиэхэ улахан ситиһиилэри баҕарабыт сөп уонна бу улахан баҕайы дьыала булаҕа манна эн аатын ааттанар таһынан улуус аата эмиэ ааттанар ону бу улахан дьыалаҕар эйиэхэ ким күүс-көмө буоларый эн иистэнэр муннуктааххын дуу мастерскойдааххын дуу ким көмөлөһөрүй Онтон туспа мастерской диэн миэхэ билигин суох. Ол эрэн бу быйыл биһиги дьиэ кэргэн саҥа дьиэҕэ киирбиппит. Ол онно миэхэ бэйэбэр иистэнэрбэр диэн специально хос оҥостоллорум. Ол онно олорон эрэ мин спокойно иистэнэбин. Онон бу күүс көмөтүнэн диэххэ, бу бэйэм билигин кыраттан саҕалаатым, онтон сыыйа өссө сайыннаран иһиэхпит, объемун улаатыннаран иһиэм. Онно бу свитшоттар, худилар эрэ буолбакка атын көрөн таҥастар эмиэ баар буолуохтара. Оннуттан баҕам толох киэҥ, төһө төһө кыалларынан онтон киэҥ эйгэҕэ тахсар баҕа санаалаахпын. Онон кырдьык даҕаны күндү көрөөччүлэрбит, кэрэ куолар, күн күбэй ийэлэр, эһиги Күннэй Захарова Инстаграм страницатыгар киирэҥҥит суруттун уонна көрүн кини үлэлэрин уонна сакаастыаххытын сөп. Уонна эйиэхэ бу үлэҕэр, бу дьарыккар улахан ситиһиилэри баҕарабыт, үүнэн-сайдан иһин уонна бу дьыалан иһи дьиэ кэргэҥҥэ байылыат олоҕу, бигэ тирэхтээх буолууну эрэ аҕаллын диэн тураммыт. Бука бары күн күбэй ийэлэри ылбаҕай ырыанан эҕэрдэлиир Василий Николаев. Ол иннинэ биһи күннэгэ кэлэн маннык ыалдьыттаабыккар улахан махтал уонна күн күбэй ийэлэр күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммыт сибэкки дьөрбөтүн бэлэх уунабыт. Бу курдук куруутун кэрэ буол, күлэ-үөрэ сырыт. Онтон билигин эһигиннигитигэр ыллыыр Василий Николаев. Отугуттан эн отугуттан Эһиэхэ ыллаата туойда Василий Николаев. Күндү доҕоттор, билигин экраҥҥа эдэр ийэлэртэн сүбэ-ама лайфхак видеоны көрдөрөбүт. Үтүө күнүнэн бүгүн бэйэбит геоборд оҥоробут. Геоборд туһата оҕо резинкалары тардан тарбахтара сайдаллар. Геобордка оонньоон пространственнай уонна ассоциативнай мышлениета, вниманиета, фантазията айар дьоҕура сайдар. Уонна геометрическай фигуралары, периметр, площадь билэр буолар. Туттубут материалбыт Геоборд доската 12 миллиметрдаах фанераттан оҥоһуллубута туората 28 сантиметр. 49 устуука заклепка, икки ардыда үс аҥаардыы сантиметр. Хаччыга тутуулар резинкалар уонна бэлэм схемалары интернеттан скачайдаан принтерга таһааттарабыт. Оҕо бэйэтэ схемата да суох араас уруһуйу, сыыппараны, буукубаны айыан сөп. Оҕолорбутугар киэбуорда оҥорон олус туһалаах оонньуур. Дьэ, уоннаттан өссө бүгүн бу күн күбэй ийэ Чурапчы улууһун интернет Туос оттон олохтооҕо аҕыс оҕо күн күбэй ийэтэ Евдокия Николаевна Таныкова биэхэ кэлэн ыалдьыттыы олорор. Онон дьэ Евдокия Николаевна кэпсэтиибитигэр киириэҕин. Ол курдук бу бүгүн кэтэх хаһаайыстыбаныттан олус күүскэ сайыннаран олоробут. Аха, онуттан бааһынай хаһаайыстыба, кэтэх хаһаайыстыба дьэ ити туһунан баһаалыста биһиэхэ бастатан туран сырдатыра. Үтүө киэһэнэн мин Таныкова Евдокия Николаевна диэммин. Интернат школа олоробут. Биһиги уонна Ураанхай диэн бааһынай хаһаайыстыбалаахпыт. Биһиги сылгы, сүөһү, уонна оттон сибиинньэ, хаас, куурусса иитиитинэн дьарыктана сылдьабыт билигин. Онтон бу субан сүөһү хотоҥҥут игин төһө улаханый, дьэ хайдаҕый, ону баһаалыста дьэ кылгастык ырытат эрэ. Биир оттон буолна 2008 сыллаахха уопсайынан сылгы иитиитинэн дьарыктаммыппыт. Онтон буоллаҕына администрация улуус улуус дьаһалтата улуус дьаһалтата уонна буолна дьиэ кэргэн отдела уонна биһиэхэ буолна 2013 сыллаахха бастакы торбоспутун биэрбиттэрэ. Инньэ гынан онтон тирэх оҥостоммут биһиги уонна маннык сүөһү иитэргэ анааммыппыт. Ол иһин буолна 2016 сыллаахха буолна начинающий фермер кыттаммыт биһи суган сүөһүлэри бионча төбө суган сүөһүнэ планламмыт устунан оннучча үлээн кахлаабыт. Улахан бааһынай хаһаайыстыба буоллугут. Аха. Биир борооскуну ылан бараҥҥыт. Инньэн улахан махталбытын тиэрдэбит Андрей Тимофеевич Ноговицыҥҥа, улууспут дьаһалтатыгар, дьиэ кэргэн отделыгар, диэхланнык тирэх буоланнар диэн хаҥаан олорбуттар. Наһаа үчүгэй махтал. Оттон дьэ кырдьыга даҕаны улууспутугар олус үчүгэй программалар көрүллэллэр. Бу тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы өттүнэн. Оннуттан бүгүн дьэ Евдокия Бу сүөһү көрүүтэ диэн оттон олус ыарахан үлэ буоллаҕа дии. Аһаа, наһаа чэпчэкитэ суох. Онуттан бу маны барытын дьэ хайдах күҥҥүн аттаран, саҕа оттон хайдах дьэ от-мас үлэтэ игин наһаа ыарахан буолла. Дьону хайдах бардын бу эн оттон успейдаан игин олороҕутуй? Кэргэним Танника Вадамнович бэйэтэ суоппар дальнобойщик. Үксүн наар хоту уонна кыһынын рейскэ сылдьар. Ото төһө баарынан айаҥҥа сылдьар. Айаҥҥа сылдьар. Инньэ төһө кыалларынан буолла биһиэхэ күүс кэмэ буолан оттон оппутун маспытын бартын дьаһайа сатыыр. Онон миэхэ буолла саамай кэрдэхтэриттэн буолла оҕолорум күүс кэмэ буолла. Дьиэ кэргэнин. Дьиэ кэргэним. Оҕолорбутун буолла кэрдэхтэриттэн барыларын үлэҕэ үөрэтэн, техникаҕа сысыаран, истэҥҥэ бары хотон буоллун, сүөһү буоллун, сылгы буоллун, от-мас буоллун, оттооһун буоллун, бултааһын буоллун, истэҥҥэ барыта барыта истэҥҥэ сылдьабыт Бары. Чисто бары. Олох оннук эбээһинэстээхпит диэннэр оттон кыра тэхтэриттэн оннук улааппыттара олус хайҕабыллаах дьыала эбит. Онуттан бу оҕо, бу аҕыс оҕо диэн оттон аҕайаҕа уоппуллаҕа диэн. Онуттан бу оҕо иитиитигэр, сүөһү ас оттон көрүүтүгэр дьэ болҕомто олус ийэ болҕомтото олус улахан. Олус улахан суолтаны оруолу ылар. Онон дьэ бу ону бу дьиэ кэргэн эрэ үлэтинэн оттон дьиэ таһын сүөһү ас үлэтинэн муҥурданмакка оттон ону таһынан республиканскай улууснай таһымнаах күрэхтэргэ оттон олуһун кыттаҕыт дии. Дьэ ол туһунан пожалуйста биэхэ кэпсээри. Биһи манна сельская семья кыттыыппыт. Биир сыл онно улуус иһинэн аха. Онно бастаабыппыт. Иннинэн бараммыт ол Чурапчыбыт аатын буолна көмүскээммит буолна республиканскайга бараммыт үһүс миэстэ буолан кэлбиппит. Наһаа үчүгэйдик. Аха. Дьэ онно тиийэҥҥит? Онно тиийэммит оттон туох кыаҕыт баарынан буолна, бэйэбит буолна бааны хайыстыбытын дальше хаҥатар гына көмүскээппит бизнес-пламмытынан. Оннуттан чэ биһи туох баар күүспүтүнэн көмүскээтибитин эрэнэн кэлээхтээбиппит. Наһаа үчүгэй оттон манна дьиэ кэргэн оттон отдела халайан иттэҕэ дии Татьяна Петровна. Сөп. Уонна бу дьиэ оттон оҕо иитиитин оҕолоргор дьэ бу аҕыс оҕо хайдаҕый дьэ улахан оҕон хас саастааҕый, кыра оҕон хас саастааҕый? Мин улахан оҕом 22 саастаах, бэйэтэ ыал аҕата, икки оҕолоох, уоллаах кыыс. Онтон ол кэнниттэн оччо уопсай алта оҕолоох. Ээ, алта уолум, алта уоллаахпын уонна икки кыыстаахпын. Хаамай кыра оҕол буолна, быйыл буолна бастакы кылааска киирдэ. Интернат школаҕа үөрэнэллэр оҕобут. Онтон икки уол буолна биирдэ папаларын кытта эмиэ суоппардар. Онтон үһүс уол буолна манна Чурапчытаа колледжка үһүс курска үөрэнэр. Студент аһаан. Онтон төрдүс уол буолна тохсус кэнниттэн правоохранительный органы куоракка үөрэххэ киирбитэ. Онтон миэхэ буолна бары күүс көмө буолаллар холобура оннук Мин холобура просто ыарахан байлаах бытандабын гынан баран бары дэбис-тэҥэ сылдьар буоламмыт оннук ыарахаппаппыт, бары интириэспит биир. Этэргэ дылы бары барытын сатыыллар, бэйэ-бэйэлэрин көрсөллөр. Дьонуттан Евдокия улахан оҕолоргун номнуо оннулар буллартаан, оттон ким үөрэнэр студент, ким ыал буолан, аха, ким оскуолаҕа үөрэнэр, олус үчүгэйдик оттон тэринэн бу ыал буолан олорорбутуттан оттон биһи улуус дьоно-сэргэтэ олуһун диэн үөрэбит. Оннуттан бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар улахан махталбытын тиэрдэбин. Дьиэ кэргэҥҥэр бигэ туруктаах доруобай олоҕу уоннуттан тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн туттарарбытын көҥүллээн. Улахан махтал. Оннуттан бу үөрүүлээх күнүнэн чисто бары манна Чурапчы улууһун ийэлэрин, кэргэннэрин, эбээлэри барыларын уонна ийэ күнүнэн эҕэрдэлиэм этэ. Онто баҕарыам этэ бастакы үтүрүт доруобуйаны киһиэхэ. Киһиэхэ доруобуйа бар буолана киһиэхэ туох да маннык туох барыта кыаттарар диэбит. Туох барыта кыаллар, кыаллар сатанар. Сатанар. Баҕарыам этэ буолна олох үлэттэн толлумаан, сүөтэ сылгыта ииттин, кии сүөлээх астаах була хаһан даҕаны охтон биэрбэт. Олус үчүгэй. Махтанабын, эситигит. Күндү доҕоттор, билигин экраҥҥа ийэлэртэн лайфхак рубрика салҕанар. Үтүө күнүнэн күндү күн күбэй ийэлэр, мин эһиэхэ баар олохпутугар туһалаах буолуо диэммин, бэйэм олус үчүгэйдик туһана сылдьар биир лайфхакпын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Ол курдук, хаатыҥка. Бу мин уолум эһэхиччи сылдьан кэппит хаатыҥката. Эһэхиччилэр таһан илдьи кэппэттэр. Онон сабыс саҥатынан оннук оҕом улаатан хаалбыта. Ону быраҕан кэбиһиэхпин айыыта эбэт курдук холдуопка таһааран ууран кэбиһиэхпин имэҕэ этэр суох курдук этэ. Ол иһин мин таптаан истиэнэҕэ ыйыы сатаан иннээн бараммын бу маннык гыммытым. Ортотунан ылан горячий пистолетынан килийдээн кэбиспитим. Уонна онтукайым олус үчүгэй маннык органайзер буолан таҕыста. Ону ыламмын мин бу уолум аны детсадка сылдьан ийэлэр күннэригэр миэхэ брошка оҥорбута. Ол ону ыламмын маннык киэргэтэ анньан кэбиһэбин. Онон маннык олох даҕаны дьэрэкээн, олус кэрэ буолан таҕыста көстүүтэ. Уонна дьэ бу манна мин күн талбытым барытын ылар. Өссө мантыкайбыт функцията бүтэ илик. Бу аны мантыкатыгар иннэ анньабын. Наһаа үчүгэй игольница бу. Маннык. Иистэнньэҥ кыргыттарга наһаа үчүгэй лайфхак. Аны манна буоллаҕына ыйанар өттүгэр тугу баҕар ытархабын, иһин маннык аары баран иһэммин ыйаан кэбиһээччи. Онон бу олус туох диэн буоларый? Функциональнай. Наһаа үчүгэй уонна киһи сүрэҕэр чугас баҕайы. Манна киһи этэргэ дылы үлэлиир остуолугар ууран кэбистэҕинэ көрө-көрө манньыйар, оҕон кыра дээнэҕитин санааҥҥын, хайаҥҥын үлэлииргэр даҕаны эдэрэ чэпчэки иэйиилээх баайы буолар. Онон туһаныҥ. Күндү доҕоттор, ити миигиттэн кыракый сүбэни көрдүгүт. Ити туһаныаххытын сөп. Онтон биһиэхэ биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэлэн олорор Семен Андреевич Новгородов аатынан орто оскуола информатикаҕа учуутала, улахан дьиэ кэргэн күн күбэй ийэтэ Айна Григорьева. Айна эйигин ийэ күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлээн туран, эн наһаа элбэх дьарыккын кэпсэтиэхпит иннинэ дьиэ кэргэҥҥин кытары билиһиннэр эрэ баһаалыста. Мин буоллаҕына Чурапчы Архаа баһыгар Пермаковтар диэн ыалга төрөөбүтүм, маннааҕыбын Чурапчыбын. Уонна оскуола элбэхтэн бэйэ-бэйэбитин сөбүлэһэн Григорьевтар диэн ыалга илин кийииттии барбытым. Билигин буоллаҕына үс оҕолоохпун, үһүөн оскуолаҕа үөрэнэллэр. Улахан кыыһым сэттис кылаас буолла, орто уолум бэһис, кыра Айна эн олоххо тутуспут суолгунан олус көхтөөх уонна сөбүлүүр дьарыктаргын сатабыллаахтык дьүөрэлии тутан, дьаһанан олорор хаһаайкалартан биирдэстэрэ буолаҕын дии. Ол курдук оттон биһиги билэбит үс кут атыы эргиэн дьиэтигэр эн дьоҕус үчүгэй баай маҕаһыыннааххын, онно бу Чурапчыга хантан да көстүбэт фурнитуралар, олус үчүгэй кэрэ оҕуруолар, кабошоннар барыта бааллар. Уонна ону таһынан өссө ити маҕаһыынын туһунан кыратык сырдат эрэ. Мин ити маҕаһыыны оҕолонон олороммун тунтуга идиэйэтэ киирбитэ. Истэнэр этим, оҕуруонан анньар этим. Онон бу бэйэбит маҕаһыыннарбытыгар ассортимент аҕыйах буолан интернеттэн сакаастыыр этим, ону баайтык айанныыр этим. Ол иһин маннык маҕаһыын арыйыахха баар эбит диэн идиэйэ киирэн үлэҕэ киллэрбитим. Онно улаана бу хоббига сыһыаннаах маллар бааллар уонна эбиитин населениеттан диэн буолар дии истэнэр дьонтон туох мал тутабыт манна кэлэннэр туттараннар бэйэлэрэ атыылыырга көмөлөһөбүт диэн буолар. Биир бэйэм ити маҕаһыыҥҥа олус сөбүлээн сылдьабын, онно элбэх баайы онтон миэхэ наадалааҕы булан ылааччыбын уонна кырдьык даҕаны биһиги улууспут бары нэһилиэктэриттэн даҕаны уран тарбахтаахтар, онно бэйэлэрин оҥоһуктарын аҕалан олох выставка курдук туруоран атыылыыллар диэн. Итинник маҕаһыын баара олус үчүгэй, ону ким баҕар оҥоһугун ылаҕыт да, холобура мин бэйэм илдьэммин эйиэхэ туттардахпына, эһиги атыылыыгыт. Оттон биһиэхэ араас дэриэбинэттэн чурбаайы Таастаах дьоннор өлбүт таҥастарын, ытыктар игин баал буолааччылар, бэдэйдиир игин аҕалан туттарааччылар. Оттон баҕалаах өттүттэн хайаан даҕаны биир усулуобуйалаах бэйэм илиигинэн оҥоһуллубут буолуохтаах диэн. Ити курдук биһиэхэ олус ким билбэт ол онно үс кут маҕаһыыҥҥа иккис этээскэ Сүөбаатык үлэлии хамныы турар маҕаһыын баар, онно кэлэн сылдьаарын. Аны Айна бу дьарыгын таһынан өссө эмиэ биир интэриэһинэй баҕайы дьарыктаах, мээнэ киһи дьарыктаммат дьарыга, дьарык отгойгун арыйан биһиэхэ кистэлэҥин кэпсээрэ. Онтон эмиэ оҕолонон олорон хаартысканан дьарыктанар этим. Онтон бу дьарыгым мин семейнай экономикаҕа көмүлүүк диэммин винеткаҕа хайаал көспүтүм. Билим былаана оттон дьиэбэр бэйэбэр кыракый студиялаахпын. Онно оттон туох оҕус сезоннай саас үксүн биэрэллэр виньетканы уонна кыракый туохтары открыткалары, өйдөбүнньүк сувенирдары, кубтары гин оҥороммун холобура биэрээччибин, оҥорооччубун. Бу холобура то последний звонок кигин маннык виньеткалар самай актуальнай кэмнэрэ буолаллар. Аны булаана бу хаартыскалары, бу виньеткалары эн бэчээттээн таһаарар аппаратуралааххын да бэйэн? Оттон кыра форматтаахтары дьиэбэр оҥоробун. Ити улахан улахан форматтаахтары манна коникаҕа оҥотторобун, манна качествота үчүгэй иһин манна бэчээттэтэбин. Күндү көрөөччүлэр көрөҕүт, бу холобура Айна кини бэйэтэ иллэҥ кэмигэр дьарыктаммыт дьарыгын, сөбүлээн дьарыктаммыт дьарыгын бу семейнай экономикаҕа туһалаах буоллун диэн үчүгэй баҕайы утумнаан сайыннаран маннык киэн дьыалаҕа кубулутан кэбиһэр эбит. Оннук хорсун санаалаах эбит. Онон эйиэхэ бу маннык бу дьыалаҕар ситиһиилэри баҕарабыт. Аны ону таһынан Айна улуус, нэһилиэк общественнай олоҕуттан олох туора турбаккын. Ол курдук холобура миссис Чурапчаада кыттан ылаҕын. Бу Чурапчытааҕы орто оскуола үҥкүү ансаамбылыгар да бааргын. Дьэ, бу общественнай олоҕун туһунан кэпсээ эрэ. Онтон бу дьарыгым таһынан мин өссө учууталбын, информатика учууталым средней школаҕа. Онтон сылын аайы буолар фестивальга эдэр учууталлар буолан үҥкүүлүүбүт. Оҕолор кыратык гастроллаан галааччыбыт. Онно оттон оскуолам чиэһин хайаан көмүскээн миссискэ кыттыбытым былырыын. Холобура бу наһаа элбэх хайысханан эн бу кэрэ аҥар биһиэхэ усунан барыбытыгар холобур буолан саба баттаан дьаһайан сатабыллаахтык оҥостон олороҕун диэн. Ону холобура Бу оҕолоргун эн бэйэҥ холобургунан көхтөөх буоларга иитэҕин дуу, эбэтэр бэйэҥ туспа методикалааххын дуу? Оттон бэйэм туохпунан примербынан хайыы иитэ сатыыбын, дьонум ииппиттэрин курдук. Барытыгар кытыннаран, бэйэлэрин эмиэ туохтарын арыйа сатыыбын. Холобура, кыыһым үҥкүү музыкальнай школа сылдьыбыта, онно эмиэ конкурс хайаан кыттан Вильнюстааҕы школаны бүтэрбитэ. Орто уолум робототехникан, икки уолтан иккиэн робототехниканан дьарыктаналлар. Десакка сылдьан бу улуус күрэҕэр кыттан туохха республиканскайга Казаньҥа баран кытта сылдьыбыппыт. Ити курдук бу Айна элбэх баа хайысханы саба тутан кыахтаах паайдыктарынан олорор. Бу манна эйиэхэ ким күүс көмө буоларый, бу маннык үрдүктэн үрдүк таһымҥа таххаргар ким кыах биэрэрий? Таһаан улахан күүһүм диэн кэргэним буолар. Туох баар дьиэҕин барытын кини көрөөччү, олох этии винеткабын игин оҥордохпуна олох холоту хоппулааччыбын, аны оҕолорбун, дьиэбин көрөөччү. Таһана өттүнэн күүһүм буолар ийэм, миэхэ кини пример буолар, олох күүстээх киһи. Онтон түгэнинэн туһанан ийэбин ийэлэр күннэринэн аҥардыһыахпын баҕарабын, доруобуйаны өрүү аттыбытыгар баар буоларыгар үөрэ-көтө сылдьарыгар Барҕа махтал биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар, бу бэйэн олоҕун кэрчиктэрин биһиэхэ кэлэҥҥин сырдаппыккар уонна куруутун маннык көхтөөх буолун, куруутун маннык иллээх, эйэлээх дьоҥҥо холобур буола турун диэн тураммыт, эйиэхэ ийэлэр күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран сибэкки дьөрбөтүн бэлэх уунабыт. Күндү доҕоттор, билигин Инстаграм бириэмэтэ хааччахтаах буолан, бэрт кылгас бириэмэҕэ быстан ылыахпыт, онтон иккистээн холбоноорун диэн ыҥырабыт. Настя, кимиэхэ микрофонну биэрэ Айсанаҕа? Тугуй? Ну, бара турар. Кэнчээри. Чурапчы улууһугар. Сарыал кэл. Чурапчы улууһугар. Бу ютубка стримни турар ада. Атыгын. Так. Дьэрэ күндү доҕоттор, салҕыы баран иһэбит. Студиябытыгар мин бүгүҥҥү ыалдьытым кэлэн кэпсэтээри, ипсэтээри бэлэмнэнэ олорор Айсана Протодьяконова. Кини Инстаграм ситимигэр Handmade Протодьяконова А диэн аатынан биллэр. Айсана олус интэриэһинэй, олоххо активнай позициялаах, куруутун сайдыы суолун тутуһар эдэр ийэ. Кэпсэтиибит кини хоббиларын тула, ону тэҥэ ийэ, дьахтар уонна ситиһиилээх киһи быһыытынан эһиги иннигитигэр толору арыйаары бэлэм олоробун. Айсана үтүө киһинэн. Айсана бастатан туран бэйэн тускунан кылгастык дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдат эрэ. Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэр, мин бэйэм Мындаҕайыттан төрүттээхпин. Үс оҕолоохпут. Кэргэним Василий Степанович БТИ-га үлэлиир. Сөп. Оҕолорун ааттара-суоллара? Улахан кыыспыт Айгына диэн 13 саастаах, онтон ортоку уол Филипп 9 саастаах, кыра уолбут Вася балтыраала. Сөп ити экраҥҥа көрөн ааспыккыт буолуо. Айсана олус элбэх дьарыктаах кэрэ куо буолар. Билигин эһиэхэ кини туһунан кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Кинини оттон Инстаграм нөҥүө көрөн истэбин, билэбин. Кини олох биир сиргэ турбакка, манан сөп буолуо диэбэккэ, аныгы олох тэтиминэн саҥаттан саҥа эйгэни барытын баһылаан иһэрин сөҕө көрөөччүбүн. Маастар-кылаас бөҕөнү кэрийэн, туох баар саҥа хайысханы барытын билэн-көрөн, быһалыы, баһылыы охсон, тус олоҕор туһанан иһэр, ол туһунан кэпсэтиэххэ. Баһаалыста дьарыктарын туһунан биир-биир сырдат эрэ. Мин бэйэм творческай үлэбин бастаан торт оҥоруттан саҕалаабытым. Оччолорго манна Чурапчыга мастиканан торт оҥорор суох кэриэтэ этэ. Ону мин былаана бастаан мастика, готовай мастика оччолорго суох этэ. Ол иһиттэн мин былааны бэйэм буһарар этим. Барытын бэйэм илиибинэн оҥорон, буһаран, Бастаан бэйэбитигэр дьиэ кэргэммитигэр астаабытым. Онтон кыралаан чугас дьоннорум, табаарыстарым, аймахтарым заказ биэрэн барбыттара. Онтон сиэттэрэммин заказ ылар буолбутум. Онтон бу торт астыыр, тем более ол мастиканы бэйэм оҥорор эрдэхпинэ наһаа ыарахаттардаах этэ. Чэпчэки үлэ буолбатах. Онтон сиэттэрэммин мин эбии дьарык бэйэбэр толкуйдааммын, туох интэриэһинэй баарынан көрөммүн сахалыы суумкалары тигэр буолбутум. Онтон тааска точечнай роспиһынан уруһуйдуур буолбутум. Уонна Лана онтон сиэттэрэммин социальнай программаҕа кыттаммыт дьиэ кэргэни өйүүр программаҕа эбии дохуот киллэриигэ диэн программа баар буолбута социальнайдарга дии. Ол онно бизнес-план көмүскээммин 195 тыһыынча уу харчынан көмөлөспүттэрэ. Түгэнинэн туһаммын социальнай үлэһиттэригэр махталбын тириэрдэбин. Онон сиэттэрэммин биһиги лазернай аппарат атыласпыппыт. Онтукабыт маһы быһар, оргстеклону быһар уонна гравировка түһэрэр. Сөп, Айсана, пожалуйста, кылгас бириэмэҕэ тохтуохайыҥ. Күндү доҕоттор, олус үөрүүлээх сонуннаахпыт. Билигин быһа биэриигэ биһиэхэ холбоноору кэтэһэ олорор биһиги ытыктыыр, убаастыыр биир дойдулаахпыт Егор Афанасьевич Борисов күндү доҕоттор. Экраҥҥа биһиги көрөбүт, көстөбүт дуо? Егор Афанасьевич үтүө киэһэнэн. Үтүө күөннэн, үтүө киэһэнэн биир дойдулаахтара. Үтүө киэһэнэн Егор Афанасьевичка тылы биэриэхэйиҥ тутатына. Махтал буоллун. Улуу Россия киин куоратыттан, Москва куораттан эҕэрдэ буоллун. Бастатан туран, биһиги күндү ийэлэрбитин, эбээлэрбитин, эдьиийдэрбитин, балыстарбытын Бу кэлин иһэр Саха сиригэр Сахам сиригэр Ийэ күнүнэн бэлиэтинээри турарын сибээстээн бу үтүөкэннээх бырааһынньыгынан барытын ийэлэри ититии истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Россия государственный сенатора буолан туран уонна биир дойдулаахтарым дойдулаахтарымбын Чурапчы төрөппүттэрин оҕото буоларым быһыытынан. Мин бүгүн эһигини эҕэрдэлээри тураммын, бастатан туран, Бу дириҥ махталбын биһиэлэрбитигэр кинилэр туох баар улахан ноҕуруусканы дьиэ кэргэҥҥэ сүгэ сылдьар дьон кинилэр эппиэтинэстэрин, кинилэр бэйэлэрин дьиэ кэргэттэрин бэриниилээхтэрин, оҕолоругар, дьонноро эһэлэригэр тапталларын, оннуттан хааммыт төһүү үлэһиттэр, норуот хаһаайыстыбатын бары салааларыгар государственнай суолтаах общественнай үлэҕэ саамай активнайдык кытта сылдьар дьоннор буолалларынан дириҥ махталбын тиэрдэбин. Иккиһинэн, дириҥ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын бу тэрээһини ыллата тэрийэр биһиги нэһилиэктэрбит, улуустарбыт, улууспут салалтатыгар кинилэр маннык эппиэтинэһи өйдөөн, бу үтүө бырааһынньыктары таҥатык туһанан дьону түмэргэ, ийэ үрдэтэргэ улахан үлэни ыыталлар. Өсүөнэн махтаныам этэ, мин бу өссө тылбын тиэрдэ иликпин. Былырыын баччаларга мин төрөппүт ийэм Прасковья Ильинична Борисова аатын киин биһиги селобутугар Чурапчыга киирбит улахан оҕо комбинатыгар, оҕо уһуйааныгар кини аатын биэрбиттэригэр Чурапчыларга дьоҥҥо-сэргэбэр өссө махталбын публично тиэрдэ иликпин. Онон бүгүн түгэнинэн туһанан тиэрдэрбин көҥүллээх. Итиэннэ бу күннэргэ биһиги дьиэ кэргэн мин оҕолорум, мин сиэннэрим эбэтэр Прасковья Петровна, Прасковья Ильинична Борисова кини оҕолоро, кини элбэх санах сиэннэрэ, хос сиэннэрэ түмүллэр эмиэ түмүк буолар. Маны барытын биэри түмэн, кииннээн, салайан бүгүттэн иһирдилэр киһигит, улуус бочуоттаах гражданина Прасковья Петровна Борисова мин кэргэним, ийэлэр Россиятааҕы түмсүүлэрин Саха Эмнээх салаатын салайааччыта тэрийэн ыытар. Ол кини тэрийэн ыыппыт үлэтин түмүгүнэн бу биһи эһи билэрбит курдук биһиги дьиэ кэргэн сыллата Чурапчы улууһун бастыҥ ийэлэригэр биир уонна тыһыынчалаах эдэр ийэлэргэ уонна хаастаах ийэлэргэ, эбээлэргэ иҥэрэр оннук үлэстэммиппит ыраатта. Онон бүгүн туганнан туһанан бу үтүөкэннээх бырааһынньыкка биһиги бэйэбит биир уонна тыһыынчалаах стипендиябытын туттарабыт, оны харчытын бүгүн харсын ыытыахпыт. Бандерова Нюргана Сергеевна, онно Бандеров Николай Ильич диэн Бандерова Нюргана Сергеевна. Бу Хайахсыт нэһилиэгэр олорор дьиэ кэргэттэр, алта оҕолоохтор, биэс уоллаахтар, биир кыыстаахтар. Улахан оҕолоро быйыл Петя 11 кылааһы бүтэрэр. Онон бу дьиэ кэргэн олус активнай позициялаах, олоххо-дьаһахха олус интэриэстээхтик оҕолорун иитэллэр. Кинилэр үлэлэрэ-хамнастара аҥардас нэһилиэккэ буолбакка, оройуоҥҥа кытта биллэр. Онон мин дьэ биһиги дьиэ кэргэн аатыттан ийэбит премиятын кини приһин бу дьиэ кэргэҥҥэ туттарабыт. Аны иккис биһиги киһинэн ветеран Киһиэхэ 13 оҕолоох, ол оҕолорун улаатарбыт, киһи хара оҥортообут Сылан нэһилиэгиттэн Улахан Күөл бөһүөлэгиттэн Макарова Александра Прокопьевна. Александра Прокопьевна Макарова 13 оҕо төрөппүт улахан үлэһит, төрүү үлэһит, оҕолоро улахан эмиэ төрөөбүт нэһилиэктэрэ улахан үлэһит буолбут дьоннор. Мин хаама үөрэрим диэн бу улахан күөл диэн мин ийэм төрөөбүт сирэ. Бу Прасковья институтун эт саастаах, 1942 сыллаахха төрөөбүт Александра Прокопьевна буолар. Хатыннаах диэн кэрэкээн сиргэ онно төрөөбүт, мин ийэм төрөөбүт сириттэн баларда дьугас. Аны бу Макарова Александра Прокопьевна кэргэнэ аатырбыт эмиэ биир оччотооҕуга Сорокка хос төрүү үлэһитэ Семен Васильевич Макаров буолар. Онон бу икки ийэлэргэ кырдьаҕастаах эдэр ийэҕэ биһиги Ростов министра Борисова стипендиятын туттарабыт, аныыбыт уонна бүгүн хас ити материальнай тиийэҕин үлэ салалтатыттан баһаалыста илдьэн туттараарым. Бүгүн хомойуох иһин биһиги миэстэтигэр тиийэн туттарар кыахпыт суох, пандемиянан сибээстээн бары бобуллан олоробут. Ол иһин маннык электроника Аныгы сибээс көмөтүнэн бары сибээстэһэн маннык үлэлээн сыалбытын-сорукпутун толоробут. Онон барыгытыгар махтал, барыгытыгар олохпутугар-дьаһахпытыгар ситиһиини, кыайыыны-хотууну, ону төрөөбүт улууһун дьоно олус үлэһит дьоммут, олус бэриниилээх дьоммут, ол үрдүк бааппытын инники бара илдьэ баран иһиэххэйин диэн улаханнык баҕарабын. Дьоло буоллун кытта. Эйиэхэ махтал, Егор Афанасьевич, уонна түгэнинэн туһанан эйиэхэ бэйэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну баҕарабыт, чэгиэн туругу. Уонна, баһаалыста, биһиги ааппытыттан, Чурапчы улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан Прасковья Петровнаҕа Ийэ күнүнэн, бу кэрэ бэлиэ бырааһынньыгынан эҕэрдэбитин тиэрдиэн диэн бигэ эрэллээхпит. Тиэт эбээтин тиийдэхпит. Дьэ махтал буолуо. Эйиэхэ махтал. Бары күндү доҕоттор, олус долгутуулаах түгэн буолан ааста. Быһа биэриигэ Егор Афанасьевичтыын тахсан үөрэн-көтөн, долгуйан хааллым. Билигин булаҕына Айсаананы кыттаттан кэпсэтиибитин салгыаххайыҥ. Биһиги санатан эттэххэ, Айсана Протодьяконова бэйэтэ олус көхтөөх позициялаах эдэр ийэ буолар. Хас даҕаны дьарыктаах, ол курдук иистэн саҕалаан маһынан уһаныыга тиийэ. Ону тэҥэ точечная роспись уонна лазерынан гравировка быһан, фанеранан үчүгэй баҕайы оҥоһуктары оҥорон бу курдук заказ заказка мал-сал оҥорон атылыыр эбит. Салгыы буллаҕына биһиги Айсаанаҕа эмиэ тылбытын биэриэххэйиҥ, кэпсэтиигэ төнүөххэйиҥ чэ. Айсаана, баһаалыста бу эмиэ салҕаа эрэ. Дьарык туһунан. Эппитим курдук, оттон билигин ити лазернай туһунан дьарыктана дьуппу бу пандемия иннинэ. Билигин буллаҕына бэйэм кыра оҕолоохпун, ол иһин полгода олоробун. Ол олорор кэммэр мин бэйэбинэн бэйэбин сайыннарыынан, бэйэм доруобуйабын көрүнүүнэн, чөл олоҕунан сиэттэрэммин олоробун. Ону курдук бэйэм спордунан дьарыктанарбын сөбүлүүбүн. Сөп, мин истибитим. Айсаана бэйэтэ эрэ буолбакка, бүтүн бу улууспут кэрэ аҥардарын эмиэ спорка дьарыктыыр эбит. Ол курдук кроссфит диэн олус интэриэһинэй уонна оттон аныгылыы спорт көрүҥүнэн дии. Ол туһунан эмиэ баһаалыста сырдат эрэ. Мин кроссфитынан 2014 сыллартан дьарыктанан саҕалаабытым. Бастаан бэйэбэр бэйэм дьарыктанан саҕалаабытым. Онтон кыралаан кыргыттар тардыһан барбыттара. Көрөннөр уже интэриэһиргиир буолбуттара. Кинилэр эмиэ дьарыктаныахтарын баҕарбыттара. Онтон сиэттэрэммин бэйэм группа набирайдаабытым, группа хомуйбутум. Онно кыргыттар кэлбиттэрэ, дьарыктаммыппыт. Онно бу пандемия буолар дылы хара маҥнайгыттан дьарыктаммыт кыргыттарымнаар дьарыктанар этилэр. Олох тэбистэҥҥэ сылдьыһаллар. Онто бу пандемия кэмигэр ханна дьарыктаныыдый? Пандемия кэмэ бу март ыйтан биһиги Мындаҕайы суолугар сүүрэн саҕалаабыппыт. Онно основной дьарыкпыт Маҕаайыга этэ. Маҕаайы. Маҕаайы алааһа олус киэҥ. Аха, онно кэлэһийэ дьарыктаныы бөҕө. Онно тыал буоллун, хаар буоллун, хатар били хаххалаах дьиэлэр бааллар дии. Ол онно дьарыктанар этибит. Бу балтараа саастаах оҕолооххун уонна хайдах бириэмэҕин аттарынан бачча элбэх дьарыгынан дьарыктанаҕыный? Миэхэ бастатан туран саамай көмөлөһөр, күүс-көмө буолар киһим кэргэним буолар. Кэргэммэр түгэнин туһунан махтаныам этэ. Аҕабытыгар, дурдабытыгар, хаххабытыгар биһиги олус күүскэ таптыыбыт. Уонна кини уопсайынан миигин туохха барытыгар поддержкалыыр иһэ. Үчүгэй баайдык барытыгар сөбүлэһэн иһэр, аргайдык дьон эрэ диэбит курдук. Онно отон мин толкуйбун барытын кини поддержкалыыр, өйөөн, өйдөөн иһэр. Айсаана омук тылын үөрэтиинэн эмиэ дьарыктанар. Хөп күндү доҕоттор. Ол курдук Айсаана китайскай тылы толору баһылаабыт ийэ буолар. Ону тэҥэ билигин мин билэрбинэн английскай тылы эмиэ үөрэтэ сылдьаҕын диэн. Мин плана оскуолабын бүтэрэн бараммын. Сразу Кытайга үөрэнэ барбытым. Онно тиийэммин китайскай тылы переводчикка үөрэммитим. Онтон кэлэммин бухгалтерга үөрэммитим. Основной идэм бухгалтер. Оттон билигин былааны бэйэм Ютубтан, араас курстартан английскайы үөрдэбин. Туманын базовый разговорная үөрдэбин. Олус үчүгэй, олус хайҕаллаах Айсаананы билигин көрө олорор ийэлэр эмиэ холобур ылыахтара диэн эрэнэбин. Уонна бу спорду таһынан өссө биир ити эйгэҕэ дьарыктаахпын диэбитин дии. Ол туһунан эмиэ кэпсэтиэххэ эрэ. Түмүн билигин бу оҕолонон бараммын киһи дьиэтээҕи түбүктэн морально физически сылайар дии ол кистэл буолбатах. Онно мин бэйэбэр выход буламмын да йоганан дьарыктанан саҕалаабытым. Йога уопсайынан киһини духовно физически үчүгэй баайдык күн санааҕын, эккин-сииҥҥин маннык сынньатар расслабляйдык диэн буолбутун Оҕо көрөр эмиэ ыарахан диэбит да ол онтон били аралдьыйаары, бэйэҕин уоскутунаары ити күүс-сэниэ ылаары бу йоганан дьарыктанан саҕалаабытым. Уонна ийэлэргэ, эдэр кэрэ куоларга сүбэлиэм этэ, йога олус туһалаах, киһи өйүн-санаатын уонна этин-сиинин наһаа үчүгэйдик сынньатар. Өйгүн сааһылыыр. Сөп. Ити курдук Айсаана олус элбэх бэйэ-бэйэтигэр майгынаспат араас хайысхаттан барытыттан дьарыктаах, ол ону барытын тэҥҥэ наһаа дьүөрэлээн, күн бүгүҥҥэ диэри сайдан, өссө даҕаны сайдыан баҕара олорор буолуохтаах. Ону күндү ийэлэр эһиги көрөн эмиэ мотивация ылбыккыт буолуо диэн сэрэйэбин. Чэ уонна билигин кэпсэтиибитин түмүктүөххэ эдэр ийэлэргэ баҕа санааҕын тиэрдэргэр. Эдэр ийэлэргэ баҕарыам этэ бэйэҕитигэр эбии дьарыктаах буолуҥ диэн сүбэлиэм этэ. Киһи эбии дьарыктаах буоллаҕына аралдьыйар, күнтэн күн тупсан иһэр, санаалыын даҕаны күүһүрэр. Уонна этиэм этэ, дьиэ кэргэҥҥэ саамай ийэттэн тутулуктаах дии. Ийэ дьоллоох буоллаҕына, кини дьиэ кэргэнэ эмиэ дьоллоох буолар. Ол иһиттэн ийэ сайда туруохтаах, ийэ бэйэтин доруобуйатын көрүнүөхтээх. Чэнник барыгытыгар доруобуйаны, үөрүүнү-көтүүнү. Сөп. Эн курдук эмиэ ийэлэр бары кэрэ уоннаттан сайда турдуннар диэн баҕа санаабытын этэн туран, тэрийээччилэр ааттарыттан сибэкки дьөрбөтүн бэлэх уунарбытын көҥүллээ. Баҕа санаан барыта туолан истин, куруутун маннык үөрэ-көтө сырын, сайда тур диэн этэн тураммын, эйигин бу студиябытыттан үөрэ-көтө туран атаарабын. Күндү доҕоттор, бу курдук биһиги кэрэ аҥардарбыт сөбүлүүр дьарыктарын, олук оҥостон дьиэ кэргэннэрин экономикатын сайыннараллар, инники диэки эрэллээхтик хардыылыыллар. Күндү ийэлэрбит, ытык-мааны ыалдьыттар! Манан Чурапчы улууһугар Ийэ күнүн декадатын бэлиэтиир дьоро күммүтүн түмүктүүбүт. Өссө төгүл бука барыгытыгар ийэлэр күннэринэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Күндү дьоммут, дьоллоох буолун, соргулаах буолун! Мантан киэһэ күндү доҕоттор, киэһэ алта чаастан быһа биэриигэ холбоноорун, биһиэхэ ыалдьыттыы кэлиэҕэ Наталья Иванова, кини айар киэһэтигэр кыттыһын диэн эһигини үөрэн-көтөн туран ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэри.